Méditation de Reinhard Hirtler. Good morning, good morning, good morning. Bonjour, bonjour, bonjour. Yesterday we stopped at Ephesians chapter 4 and verse 1. Nous nous sommes arrêtés hier à Éphésiens 4, 1. How Paul is teaching them now to walk right. Maintenant, Paul enseigne aux Éphésiens comment marcher correctement. And he started by telling them how important it is Puis il débute en faisant remarquer combien il est important that they love one another, but not just love one another, de s'aimer les uns les autres, mais pas simplement de devoir aimer. but to love one another, he said first with tender humility. En premier, il dit qu'ils doivent s'aimer avec une douce humilité. And the next thing he says with quiet patience. Il continue et dit avec une patience calme. I really like how this is expressed here. J'aime beaucoup comment cela est exprimé ici. And I tell you why. Et je te le dis pourquoi. Because it's already a challenge to love one another with patience. Car c'est déjà un défi de s'aimer les uns les autres avec patience. But Paul says we should love one another with quiet patience. Mais Paul dit que nous devons le faire avec une patience calme. Do you know what means quiet patience? Sais-tu ce que la patience calme signifie? It means that many times when you walk in love with people that are difficult to love, Cela signifie que souvent, lorsque tu aimes les personnes qui sont difficiles à aimer, you do this very, very patiently. tu le fasses avec beaucoup de patience. But you also do it by shutting up. Mais que tu le fasses aussi en te taisant. You know why? Sais-tu pourquoi? Because many times when you're patient, you will not say the things that you otherwise would say. Si tu es patient, tu ne dis souvent pas les choses que tu dirais normalement. How many relationships have been broken because we opened our mouth when our mouth should have stayed shut? Combien de relations ont été brisées car nous avons ouvert la bouche alors que nous aurions dû nous taire? You know, I love a scripture in the Old Testament prophet Zephaniah. J'aime le passage biblique de l'Ancien Testament du prophète Sophonie. In the third chapter of Zephaniah, in the 17th verse, Au chapitre 3, verset 17 de Sophonie, it talks how God rejoices over us. il est écrit que Dieu se réjouit à notre sujet. And then the prophet says he is quiet in his love. Puis le prophète dit, il est calme dans son amour. Many times as we learn to patiently love others, Si seulement nous apprenions à aimer patiemment les autres, and isn't that the first attribute of love in 1 Corinthians 13? n'est-ce pas le premier attribut de l'amour en 1 Corinthiens 13? Love is patient. L'amour est patient. But many times, just as God is quiet in his love, true love also learns to be quiet. Tel que Dieu est calme dans son amour, souvent le véritable amour enseigne à rester calme. I remember this couple that I was asked to help in their marriage. Je me souviens d'un couple qui m'avait demandé de les aider au sein de leur couple. The divorce was already planned, Le divorce était déjà planifié and it looked like the marriage was broken beyond repair. et il semblait que le couple ne pouvait plus être sauvé. So they trusted me and Debbie, and they came to our house, and we helped them, and we had talks with them. Ils nous firent confiance à Debbie et à moi et vinrent chez nous à la maison où nous les avions aidés en discutant avec eux. And then, I remember, we went to their house also. Nous sommes aussi allés chez eux à la maison. And as I spent a few days in their house, I realized Lorsque nous avons passé quelques jours chez eux, je remarquai that they really worked hard to restore the marriage. qu'ils travaillaient tous les deux dur afin de rétablir leur union. And the marriage did get restored. Et leur union fut véritablement rétablie. And I remember when both of them asked me to speak into their lives, to help them. Je me souviens comment les deux m'avaient prié d'intervenir dans leur vie afin de les aider. So I sat at the table one time, Une fois, j'étais assis à table and I just became so aware. et cela devint très clair pour moi. If the husband would just be quiet and patiently love her, they would remove probably 80% of the friction. Si le mari pouvait rester simplement tranquille, aimant sa femme patiemment, il y aurait 80% de frottement en moins. And he was very sincere. I want to do everything to learn my love and to be patient with her. Il était très sincère. Je veux tout faire afin d'apprendre à l'aimer et à être patient avec elle. But he wasn't quiet. Cependant, il n'était pas tranquille. And I love how Paul says that in quiet patience we need to love one another.
J'aime bien comment Paul le dit, nous devons nous aimer les uns les autres avec une patience tranquille. So, as we sat on the table, Lorsque nous étions assis ensemble à table, the wife asked me about a certain scripture l'épouse me demanda quelque chose au sujet d'un certain passage biblique and how I understand it. et comment je le comprenais. So I explained it to her. Alors je le lui ai expliqué. She understood it totally different because she had learned it from some religious pastor differently. Elle comprenait ce passage biblique tout différemment car elle avait déjà été enseignée par un pasteur religieux. Since she asked me, I told her how I understood it. Vu qu'elle me questionna, je lui dis comment je le comprenais. And then she said how she understood it. Elle m'expliqua ensuite comment elle comprenait ce passage biblique. That simple question that she had ended in a fight between the husband and the wife. Mais la simple question qu'elle avait posée se termina en une dispute entre l'homme et la femme. Only because the husband had not learned to be quiet. Simplement car le mari n'avait pas appris à se taire. But he was so humble and so willing to learn. Mais il était cependant humble et prêt à apprendre. And I'm so thankful that the marriage is restored. Et je suis si reconnaissant que ce couple ait été à nouveau rétabli. You know, and I said, just be quiet. Je lui disais, sois simplement tranquille. She has a different view than you do, and that's fine. Just be quiet. Elle est simplement d'un autre avis que toi, c'est en ordre ainsi. Sois simplement calme. And think in our relationships where we learn to love one another patiently. Réfléchis donc, si nous apprenons dans nos relations à nous aimer les uns les autres patiemment, How many times we would do so well to just be quiet. nous ferions bien d'être simplement tranquilles. God is quiet in his love. Dieu est calme dans son amour. What does that mean? Que signifie cela? Well, think about Luke chapter 15. Pense à Luc 15. The prodigal son comes back to the father and he made everything wrong. Le fils prodigue revint vers le père, bien qu'il avait tout fait faux. We know that the prodigal son really made a mess. Nous savons que le fils prodigue avait vraiment fait des conneries. He came to the father so full of guilt and shame. Il vint rempli de honte et de culpabilité vers son père. And he said, Father, I'm not worthy to be your son anymore. Il disait, Père, je ne suis plus digne d'être appelé ton fils. All this guilt and shame. Au travers de toute cette culpabilité et cette honte. Even though the father received him and embraced him and ran towards him, so he obviously loved him, Malgré tout, le père vint à sa rencontre, l'accueillit et l'étreignit manifestement, il l'aimait. and obviously the father was patient with him, Le père était patient avec lui. but the father could have been talking in his love. Dans son amour, le père aurait aussi pu dire Yes, that's right, you really did mess up. « Oui, c'est bien vrai, tu as véritablement fait des conneries. You know, you really are not worthy. Tu n'es vraiment pas digne. But you know what? I'll accept you anyhow. Mais sais-tu quoi? Je vais malgré tout accueillir. » But in the story, the father's quiet. Mais dans cette histoire, le père est calme et ne dit rien. The father never talks about the boy's guilt and shame. Le père ne parle jamais de la culpabilité et de la honte du jeune homme. He says, it's party time. À la place, il dit « Il est temps de faire la fête. » If you learn to why with quiet patience express your love towards one another, you will express the heart of God. Lorsque tu apprends à exprimer ton amour envers les autres avec une patience calme, tu exprimes ainsi le cœur de Dieu. See you tomorrow. À demain.